Qırımtatar halqınıñ can qırıcı mevzularından birisi köçüv mevzusıdır. Ve Qırımnıñ şimdiki vaziyeti halqımnıñ eski ve alâ daa tedaviyleşmegen yaralarını añdıra. Kimer vaqialardan sebep tarih boyunca qırımtatar halqı öz ana yurtından bir qaç sefer köçmege mecbur oldı. 44-nci senesi aqsız sürgünlikni diqqatqa almasaq, Qırımnıñ tamır halqı üç büyük köçüvge oğradı. Qırımtatar halqında bu vaqialarğa köçme dalğaları aytılır ve qısqa şekilde bu dalğalar aqqında söz yürsetemiz. Birinci sefer qırımtatar halqı 1783 senesi Qırım hanlığınıñ zapt etilmesi ile icret yoluna burula. Bu köçüvniñ baş sebebi, elbette ki, evelki siyasetniñ deñişmesi oldı. Rusiye qırımtatarlarnı öz ordusında hızmet etmege zorladı ve mülkiyet uquqlarını qısqarttı. 1784 yılından 1790 yılına qadar 300 biñge yaqın insan vatanını terk etip, Osmanlı devletine köçti. Şu vaqıttan berli bugünge qadar Türkiyede ve Romaniyada büyük sayıda qırımtatar halqnıñ cemiyetleri yaşamaqta. Ekinci köçüv dalğası 1855-nci, 1866-ncı seneleri olıp keçti. Bu sefer Qırımdan 150 biñge yaqın insan ğurbetlikte yaşamağa mecbur olundı. Ve bu köçüvniñ sebebi ise Qırımda başlağan cenk oldı. Şu yılları Rusiye padişalığını 500 biñden ziyade musulman terk etti ve şu raqamlarnıñ üçte biri ise Qırım sakinlerinden ibaret. Üçünci ve soñki kütleviy köçüv 1902, 1903 yılında keçti ve bu sefer 13 biñge yaqın insan Qırımdan çıqtı. Aynı zamanda qırımtatarlarnıñ icret meselesini çezmek içün yañı bir dernek teşkil olundı, amma bunıñ iç bir faydası olmadı. Atta ükümet taraftan yañı bir qaide çıqtı, Qırımdan köçken insanlarnıñ qaytma yolu yasaq olundı. Böyleliknen, eki asır devamında qırımtatar halqı öz yurtunda azlıqta qaldı. Eger 1783 senesi qırımtatar halqınıñ eali %98 olğan olsa, 1917 senege qadar bu raqamlar 28 fayızğa tüşe. Qırımtatar halqınıñ kütleviy köçmesi ile Qırım yarımadasınıñ asırlarca qurulğan milliy terkibi tamamen bozuldı. Bu aqta öz tüşünceleriñizni paylaşıñız ve kelecek seyahatlarda körüşkence!